Lokal. Inkit daw dagiti paspasada ti jeep ti ruta aga Bulawaga iti lokal a gobyerno diti syudada apay gatan ti pan na kay patungpal dagiti lintega. Segon ni Mr. Jonathan Salvador, maysa nga driver kasapulan tinan-anay nga implementasyon dagiti ordinansa karon no anay ti barangay franchise ti tricyclean diti syudad no sa dino na iatada ya saan da mabalin nga agpidot wenno aghilugan ti pasahero iti National Highway. Kunana matiwan da nga agpaspasada iti jeep na runa tatang nangina ti petrolyo karin babawi pa ni Presidente Bongbong Marcos ti panagngato ti plete. Nagpuisanan na ma'am, deto'y ma'am, nabayag mi nga ilunglungalong iti ama ti ilin, iti syudad, nga nuwanggang mabalin ma'am, adamot iti napanday iti sanggunyan panglungsod, nga iti kasta masurot, kuma. Digiti ni patungpal nga prangkesa, digiti barangay franchise, kuna tayo, BMTUB. Kasta met iti city franchise, tayo kuna tayo, ma'am, no, alaalayan tayo, iti usto, ken adalin tayo usto, iti panagtaray, iti transportasyon, adda na ited nga, limited nga pagtarayan digiti tricycle natin ko natin they are not allowed pick passengers along the national highway. Dapat misa nga kitain ko may itisyo tilawag especially barangay franchise ti ko namon kaagaw mi isuda iti pasahero mi ma'am. Dapat na ma'am tulungan da kami nga mangibdanon ken ni Apo Mayor deto itapno ti kasta awan man lang deto inilem nga mapasamak kas pagarigan lang. Dati ko namin ma'am nabayagan nga agtimtimpi kami tahaan met nga may patpatungpal ti usto nga napanday iti sanggunyan panglungsod. Kalikagumda nga mga ganda ito ay nga arungaing nga kan insigida nga aksyonan ti local government unit dito syudad ti Lawaga tapno awan ti maatiwan bayat ti panagpasada da. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I FM.